Sanibonani molweni ndinamkela kwenza sithi ngesixhosa. Ukwenzo ke guys sesibhedlela ifamily yakhe naye ihleli phaya ngaphandle isalinde ugqirha azobaxelela uba kwenzekani. Phofu bona bahleli bayalwa bakwentsana ke ifamily. Unjengayo utyhola uvusi ngokungahoyi uthi wazisa lo mgulo ukuthi onguJabu apha. Uthe ke makathandaze ke uba abe right ke ukwenza ngoba uba akabi right uyafunga ngxe uzomfumana. Uvusi uthi uyafunga ufungani. Fungani ngenyani ngoba kaloku umntu otyholwa ngokubulala apha nguwe nothi mna. Wenzeni ke naye wafuna ke uva kuyise uba yinyani nale yoba wabulala umntu. UPhetheni uye wathi ke uyacela behlisa umoya. Into yokuba bekhombana ngoku ayizubasa ndawo. Kuye kwathi ke kusenjalo kwafika ugqirha wabebaxelela ke uba ukwenzo uzoba right, wabashiya ke kanjalo esithi into yoba ke uye wabetheka nje but ke uzoba right. Ugcina guys yavela ukwamamtshali. UMamtshali sokhumbulayo ngulo wayemqashile phaa kwanjengaye. Mamtshali ke udikiwe ke kuba nomem endlini ngoba kuthiwa ugcina akahlambi izitya akapheki uyalala nje kuphela, kodwa besemkhumbuza ke into yoba mamela ke sisi, awuna-choice ngoku apha kuzofuneka uphakame wenze yonke into apha kwam because ngoku wena uqhele ukwenzelwa, awuzikwenzelwa ke ngoku apha. Unjengayo uhleli ke noPhetheni wothuswa yile yokuba ke kuthiwa usolwa ngokubulala. Uzibambe entloko ke guys, ubeke i-ice wehlisela duma likaJabu. Uthi yonke le nto izobenzela nje izinto zihambe ngendlela engekho right. UPhetheni uthi ke uxakene nento yoba vele kanti yena umncedisi wasweleka kanjani and yonke le nto yafihlelwa ntoni. Unjengaye uthi naye akazi kakuhle, wabona nje abantu sebesayiniswa ii-forms ezithile yimaneja and naye ke zangayihoyi yonke loo nto leyo. Uyazivuma ke uba wenza ubudenga, kodwa uthi kuko konke nanku uVusi ethi thushu nalo mfana kuzokumoshakala yonke into nje. Uthi uVusi uyakuthanda uzenza istering, uhleli efuna yonke into mama inconywe ngakuye. UPhetheni uthe ke uyacela kungabe kukhonjwana and naye wayephi ngoku uVusi azenza isikhoko. Unjengayo uthi ndandizoba khona phi ndikhona ngoba kaloku uhleli kuleli xesha nomfana ebebhizi blackmailer ngeposition ye-CEO. Phetheni uthe le nto ke izolunga kanjani. Njengayo uthe yiyekele kum, yonke le nto ndizayilungisa. USibongile ubonakele ke guys ekukwenza esibhedlele apho kwenza ngekavuki khona. Fike ke wabe ke ebuyelwa zizo zonke ke memories zalaa nto yalaa party apho bebejayiva khona kumnandi. So uvele ke wahambe sexelela kukwenza ke sithi uyamthanda yena, umthanda ngentliziyo yakhe yonke, esingazi ke nokwenza nobuyeva noba ke emva nawo. Besengumntu ke ongqangqa esifubeni sikakwenzo ke. Nomfundo nanko efika kwanjengaye, uthi uzisele uThemba izinto zesport, noThemba uthi yaleqa esipothini, abanalo wethu ixesha lokuthetha kakhulu. Wabe sothuka neekoks ezintsha ke uNomfundo uThemba nazo, ethi hayi utatakho ukuthengele ezinye iikoks. Wabe sekusithi gqeke uPhetheni sithi hayi sithengwe ndim, abe sele engqina ke noThemba kuba uthengelwe nguye, abashiyeke uThemba ahambe. uPhetheni ushiyeke egqwasela uNomfundo ke ethi ndandicinga uba eyokuhloniphana ke into sizawuyenza sobayi-two. Ngunyanakho ohlala apha not wena, awuzuvele ufike nanini na. Ethi next time ke ndicela ufowune xa uzowubona unyanakho. Uwenzeni ke uyive yonke ke le conversation ngoba ebephaa ekhitshini ngoku bathethayo. Esibalikhulu kukho i-meeting, uVusi akekho ke and unjengaye kubaxelela ngokuba ke yena ufuna ukuseyiva le khampani. Ngelingeni ke uVusi wangena efika ke esethuswa yinto yoba ubona kungene i-meeting ngaphandle kwakhe esitsho into yoba njani. Unjengaye kumxelele ke uba izizathu zale meeting zithini. uVusi uthe akho sidingo sayo yonke le nto uzoyilungisa yena. Unjengaye uthe ayakho ngxaki, makusuke kwinto mayenzeke ngoku kuvotwe ukwenzela uba mna ndizobuyela ndibe yi-CEO. Kwavotwa ke nyani zii-board members. Kwacaca into yoba ke wonke umntu ke uvotela unjengaye. uVusi khangafumane nesinye isandla esiphakameyo esitsho basivotela nditsho nkqu noPhetheni. So unjengaye ke noPhetheni baye bavakashela ke uJabu kwiofisi yakhe apho bafike bamxelela ukuba makayiyeke yonke le nto ngoba akananto esandleni. uJabu ke uye wathi ke unabo ubungqina yena and bobungqina bungabenza baye ejele. Bamjikele ke besithi cha ulibele uba kaloku wena unjengayo une-footage yalaa ndawo yakhe ibisitsha istudio esiyana. Ethi ke and uyavela phaa uphuma. Uthi ndiyavela ndingena
uyavela nawe uphuma, then bese kuba khona umlilo ke ngoku. So ngubani ongabanjwa ke between mina nawe. uJabu uthe na-ke befuna into yoba eve ubuhlungu obavukwa ngutata wakhe naye. Unjengaye uthe uyamcela ke makavule inhliziyo yakhe enze uxolo nenhliziyo yakhe. uJabu uvele wangazi noma makathini xa sekuthenjiswa yena ngejele. uPhetheni uthe makayeke ukuba amebhebereza kwiintatheli. Unjengaye uthe istudio sakho sithile, yintoni enye ofuna ukuyiluza? So yi-threat ke leyo ke guys. Ukwenzo guys uvukile ke yena ke uSibongile uthe satatazela efuna amanesi. Ukwenzo wathi cha, yonke into endiyifunayo ilapha eca kwam, suhamba. Ubesithi ndiyakuthanda Sibongile, ndiyakuthanda mambambo, ndikuthanda ngenhliziyo yam yonke. Oko encumile ke guys ke uSibongile. Asazi ke ngoba uSiboshi ube kwi-mission noJabu uzakwenza njani njengangoku. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.